May mga nagsupan sa de. Ay patuhay ka. Ito sinan mang noka. Ang legay. Ang ramawang hay nga ito yun. Mas putin ng legay. Sonalin. Entam. Ay may lalpatso. Yes, mani ho suwa. Nang legay lukay na chok hurlogin. Kalmar kang palim ipuyan siyam noka ni. Ay lalani. Tumidang kanan ay lalani. Mangay lalayni, mangay lalayni. Mangay lalay, sa mani, nang legay so nalayni. Una, nagparporto, ruy kaito. Uire, buwan hat, inala suhat nila. Ay solay lambat yung gamang cross, kakapanin. Cross, putin gamang kakapanin.